ti gofidio mor fran ma. Dy lwc di am newid, mi fyddi di'n byw y bywyd braf. Am weddill dy fywyd, rhaid paratoi swy, neu droed a llwy am flwyddyn a mwy. Y mamau mor dada, a gwion bach a fi. Disgwylia mor bron, ddim yn hir diolch i'r crochan. Ac ymhen blwyddyn, dwi'n deitha ti fyddi di'n rin din. Diolch am wneud hyn i fi. Fi'n rili gwerthfawrogi. Dwi wedi edrych fel bwci ers cael fy ngeni. Ond mi fyddai yn fardd yn ddoeth ac yn hardd a fedrai ddim disgwyl tan hynny. Dymor dada a gwion bach